Ji bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Me îro berê xwe daye Dêrika Hemkoyê em ê gera xwe di nava kolanên vî bajarî de bikin. Em ê niha pirtûka xwe nas bikin ji bo ku piştre ji gera xwe dest pê bikin. Êşeke bê dawî ye di nava xewnên jinên ku bûne qurbanî qedereke hov de. Şeveke ne mîna her şevê bû, haziriyên barbangeke bi êş dikir. Barbang bi qetandina kirasên bûkaniyê û qîrên ku textê ezmanan dilerizandin dest pê kiribû. Bêdengî para cîhaneke lal û rev jî para qaşo birayan bû. Şengal ne tenê êşa gelekî ye, daxa li ser eniya mirovahiyê domdar e. Her jineke êzdî çîrokek e, bi hevokên êşa ku bi destên zebaniyên dojehê hatine rêsandin. Bi destên qederê hatiye hûnandin. Çîrokên wan şermiya cîhana ker û lal di bazarên nexasê de dihetikîne û rûyekî qirêj û rihgenî dîmenê li ber çavan e. Nivîskar Sena Hacî ev hemû êş li gel berxwedaniya nirxdar a ku lehengên serdemê bi tifinga tolhildanê qeder guherandin, kiriye mijara pirtûka xwe ya bi navê Hîn jî li ser sozê ne. Pirtûka Hîn jî li ser sozê ne ya bi zimanê erebî ji rêzeçîrokên ku rastiya li Şengalê di wê barbanga bêbext de çêbû pêk tê. Bi taybetî balê davêje li ser jinên êzdî yên ku bûn qurbanên vê bêbextiyê. Her wiha berxwedaniya ku jinên kurd ji bo tolhildanê dan meşandin. Pirtûk ji weşanên Navenda Şopdarên Rojê ya Çandê ye. Di sala 2020 an de hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê heftiyê mijareke dîrokî ye, bi taybetî li ser çanda Til Helefê ye. Wê pirsa me jî bi vî rengî bê. Til Helef li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Em ê çar nava bidin û bikevin nava bajarê Dêrikê de em ê niştecihên wê bibînin, li rewşa wan bipirsin wekî her car û pirs û xelatên xwe em ê bi wan re parve bikin. Niha jî em ê bi hev re berê xwe bidin nava kolanên bajarê Dêrika Hemkoyê. Xwedê min rast berê xwe daye we. Em ê bên pirsekê ji we bikin. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Em hatin em ê pirsekê ji we bikin. Em televîzyona stêr kir. Mêvanê wê Dêrikê ne îro. Erê kam we nas bikin pêşî. Ca lewend. Ca lewend ê te ne? Slava. Slava. Keçika wê. Bûka te ye. Baş e ser çava. Em li vê derê em hatine me bernama me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê got zanêm xelatekê din we. Erê. Hûn û malûmatê dîrokî çawa ne? Wala ka pirs bike. Tamam. Til Helef li kîjan bajarî ye? Serêke alî Serêkaniyê. Em xwe ji Serêkaniyê. Hûn jî ji xelkê Serêkaniyê ne. Ê tamam ma demekî hûn zanin. Hûn zû de li vê derê ne? Du sal. Du sal e. Deh du sal e. Dema dagirkeriyê ve hûn hatine vê derê. Xwe tu jî wa bersiv digot yanî tu jî tevlî wê de. Tu jî Serêkaniyê ye? Ha ez jî Serêkaniyê. Ew jî Serêkaniyê. Ê baş e, em kêfxweş bûn me hûn Serçavê me elo Hûn çekî dibêjin mesela di vê rojê de va bîrayîna duyemîn ya dagirkeriyê hûn çekî dibêjin? Wallah em ê çi bêjin hema em hêvî Rebbil Alemîn dikin ki salê tê em li beledê xwe bin. Em jî hêvî dikin sala bên bernama xwe di serê kaniyê de çê bikin. Em ê gelekî kêf û şanaziyek mezin bê ji bo me. Kam ê xelatekê bidin we û beriya ku hûn herin. Pirsa te yanî Tamam em ê xelatekê bidin we. Tamam. Tamam ev her kê pirtûkeke em ê bidin we. Tamam ew jî çîrok in, gelekî xweş in. Distê we sax bê, xatirê we mîn xweşiyê de. Sax bê, ser çavê min uxur bê. نجي لعندك مرحبا شلونك؟ اهلا سر çava. كردي Ez Kurdim. Çavay tu baş. Saxiya te wallah. بس ما بري مداجو Ya iş ber ağa bazdan يعني اجبر مره بيا Erê em guherneviye xem nake müşkile nîne. اي ده باشا كم تناسب Kerim Kaz Haşmê Seytay bin ji Dêrkê me. مش خلكي دير كده Belê. اري من فر كارد كم شلون Xwedê em li vê de ji xwe re vê qehwê dileyîze ji xwe re pavazê çin. Hemû havalê xwe ne em batal şixulê me nîne. هم بري خد ابو جمع مورن جمع Erê xwedê em tê ji xwe re dileyîzin şixulê me. Werin çayê vexwe jî. ام چای بخون بس عم برسك بقيش Kerem Keser çava ehlo sehla. تمام ام تلفزيون استيرك ام تين برسك Ser çava ehlo sehla ser serê me. حاضري İnşallah Kerem ke. دلو معلومات تيلو ديروكي تاريخي وهنا Xwedê yani نوعا ما hene baş e. Kaç ta were تشكي سرت الحلف زاني خديت الحلبة أجي بس أحكي بجي مع الحلبة انا زاني لا الحلبة أس... كرم كرم خوش بيجي قريدايت الحلف كرم ك الحلف لكيجان باجاريه از هبي چهار باجاره جي بيجي انت كرم ك وتيك جواب نحكي تمام تمام باجاره یکی تلبرک دو سریکانیه سه کوبانی چهار عفرین باجاره کی باجاره یکی دیروکیه کفنه کلی کفنه بيجي نخ... صدي صد عفرينية صدي صد بس متأكد مع عفرينية يبي كده صدي صد بي أدنا أد بيجي صدي أسعى هندي لا كتير. لا صوت أزغام العف... العفرينية اگو شاش بي شو اشتريتها خوش اشتريتها خوش حوالي تا چد بيجن وين چد بيجن ايه نا بكي يا وانا وك يا وي بي أفكر بيجي مع عفرينة بس إيه. متأكد مع عفرينة بس متأكد جماعة عفرينة يا ماكو سريكاني ماكو لا لا تلبرك، عفرينة ماكو كوباني. عفرينة إيه؟ عفرينة صدي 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 صد جمع وانت بلي ويد بن ايه ديرك جا كافنترا نا اوش ديرك كافنترا لا عفرينة اه شنو واري تقوتي ده كافنترا أري اري وانت تبي تشي تبي عفرين، آه. تناقو هاري نو. او فرصتي انت برد ورد بكي شاش نو نو عفرين ايه عفرين ترسو شاش بيان خوش سريتها خوش صافي سر شاوي نا برسفا راس سريكانيه سريك خير ان شاء الله سريكانيه الواشوكانيه اللي بيدريا ديسا جي ديتنا كيف خوش سر والله عم دباسي جمو بن سر سري عم جم ارجم وانا مستافكر واكن يا مرحبا شوي. وانا وانا بيتي والسركات بانا كامر امر جنبي امر جنبي جماعة مش ببرس ايه اه اه امر جنب يا مرحبا شورا مشاونا على وجهي امي بين جمهورون امي برسك شو بكن امي هارن تمام ايه تاريخية اه ازور جمهور امي بشكي امي هو بس لكن نجي تشنا بكاوي كي كي جود تاريخي دخورته ايه سريبة بكبير برسامة سرت الحلفة تلحلف الحلف تلحلف آه. تلحلف الكودري كشان باجارية الحلف بجاري حلبي ده انا زانا ها تلحلف يعني تلحلف لغة عربية ايه لغة عربية تلحلف لغة عربية آه بعربية عربية. يكرن آه. اري أبغى كرمانجية. باجاركي كرداية بجاري كرداية اري آه. انا زانا ما ازبر ما جوالي برسيه والده برسرنا ده يعني برس باشار از این نبی چهار باشارا بیشم اون بنقین أري تمام بيجي آه، سريكانية تلبرك كوباني وعفرين لا كوبانية لبا هر چهار جها جي شنواري هنا تبي عفرين آه. اري وتبي چه؟ بيجي كوبانية ايه كوبانية تبي كوباني تي نظام والله من هاب چهار نايف سرقود عفرين كوباني تلبرك وسريكانية عفرين يا عفرين تجي تقو عفرين كاتب بيتشي تجي تجمع عفرين تجي تبي عفرين لو يجي يوفقوا هري ايه ايه ابناء ايه نهال با هر چهار جهاد جه دیروکی هنا كوبانية تبي چه؟ بيجم سريكانية تبي سريكانية اه مسؤولية بيجي تبرقو هيتا كتيا خدي جان جانا بي حسامة جانا بي حسامة يا بنو يا حميا يا أعرف بالأمانة وقت حمية تبي عفرين او جي عفرين نه كوباني، كوباني. ايتا كوباني ايه تجي كوباني ويتا ثاني سريكانية اه بيجم سريكانية يا ويا راسته. Li Serê Kaniyê ye. Erê Til Helef li Serê Kaniyê ye. Bersiva wî rast e. Ne li Kobanê, ne li Efrînê û ne li Til Ber. Ev hemû jî şûna hene. Ji bo wê ez ê xelatekê bidim te. Ew wî zanî bû. Kadem ez mê pirtûkekê bidinê te. Kitêbeke û wan di te pîroz bê. Bijî ji te re û destê te sax bê. Ge xweş bûn. Kam navê te nas kim berî gom herin. Navê min Temaşevan her bêje bê navê te Navê min Riyad Ebdulbaqî ye. Ez ji bajarê bajarê Dêrikê me. Ê temam em kêfxweş bin hatin cem te. Em kêfxweş bin hatin civata we jî û mînit xweşiyê de em ê herin. Bakir Hekîm babê wî ye. Ma ma Zehra diya wî ye yani ew malumatê xurt e. Camêr zanî. Na camêr zanî. De baş em kêfxweş bûn. Xatirê we mînit xweşiyê de. Saeta xweş. Ê hûn ê çayeke bidin me. Deka. Kamer cem va cemaetî ha evê alumînyumê. Berê me li cem te ye. Xwedê em tên cem te. Ez ê bêm pirsekê ji te bikim. Ya ez ê pirsekê ji te bikim, ez ê alîkariya te jî bikim. Ê merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Qewet be ji te re. Çawa yî? Wala çav Bê kam bi navê xwe bide me te nas bikin. Navê min Hacî ye. Hacî ev dikana te ye? Ev dikana min alumînyum e. Erê û qewet be ji te re. Sax bî, spas. Erê em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavan. Û em mêvanê we ne îro. Ser çavan. Erê hûn mêvana qebûl dikin yan na? Em qebûl dikin çima qebûl nakin? Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Tu û dîrokê çawa ne? Cihên dîrokî, cihên li eserî wana. Xwedê ne zêde. Ê? Malumatê te hinkî ser hene? Xwedê no. Erê. Tam pirsa me ser Til Helef e. Ser Til Helef tişkî zanî? Na. Til Helef kîjan bajarî ye? Til Helef. Di Rojava de ye ema kîjan bajar e? Eywa. Erê. Til Helef yan jê bêjin Til Xelef. Yanî caran bê Til Helef, caran bê Til Xelef. Caran bê Til Helaf. Velhasil navê na yanî. Xwe ez nizanim. Ê tamam ez ê çara bêjim te ez alîkariya te Kerem bikim. ke. Çar nav ez ê ji te re bêjim Kerem tamam. ke, bêje. Kobanê, Tamam. Tilberak, Serêkaniyê, Efrîn. Tilberak ez bêjim. Tu bê Tilberak. E. Vir de wir de. Ne ew e. Ê. Ew e. Hinkî lê bizî vir. Ne ne adi ew e. Ne ne ew e ez dibêjim te. Ew e. Tu dibê ew e. E ew e. Ê go şaş bê. Ez bersivam ew e zêde wî. Naguherî. No. Ê? Na. Vir de wir Na de. na ez naguherim. Sodî sed. Sed. Ê? Sed. Bersiva rast Serêkaniyê ye. Serêkaniyê. Serêkaniyê. Til Heleb Serêkaniyê ye. Eywa. Erê. Tilberek jî rast e ew jî cihekî kevn e şûnwariya eserî ye ema Til Helef li Serêkaniyê ye. Tamam. Tamam. Em bersiva xwe xwe serî. Ez spasiya te dikim û kêfxweş min hatin cem te. Em niha xatirê xwe ji te dixwazin. Tiştek ne lazim e şeva. Wey tu sax bê mînê xweşiyê de bi xatirê te. Ser çavê. Av Xwedê ez ê bêm cem te. Tu li vê dê rûniştî û ez ê jî bêm cem te û merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê te çi? Ka rûne ez jî cem te rûnim ka. Ka merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Ser serê min ser çav. Sabê rehmetê bav tola navê çeto. Dû ji xelkê Dêrkê ne? Tu li vir kar dikê yan? Wallahî em ser tombêla xwe ne em cana tên vê derê. Ha adiya te ye yani. Tu baş e qewet be ji te re. Sabê rehmetê. Em jî mêvanê we ne îro. Ya ehle we sehlen. Ser serê min ser çavê min. Ehlê Dêrikê îro xweşik pêşwaziya me kirin. Tu camêrî. Ya û çawanê birayê me ne. Ser serê min ser çavê min. Em pirsekê ji te bikin bernameyê me em pirsekê dikin ku dizanê em xelatekê dikin we. Tu camêrî. Tu camêriya xwe dibêjî. Li ser Til Helefê tu çi dizanî? Çawanê? Til Helef. Herêma Til Helef gundek heye, gundekî eserî ye, tarîxî ye. Ew li ku derê ye? Til Helef kîjan bajarî ye? Bajarekî Rojava ye. Ew ji Rojava ye, yani di Rojava de ye. Ema li kîjan bajarî ye? Navê wê? Til Helef. Til? Til Helef. Til Helef, dibêjin Til Helaf, dibêjin Til Xelef. Yani sê çar navkirinê wê. Tu malûmatê welê cem nîne. Tamam ez ê navê çar bajara bêjim te bigê xwe cewab neke tu şansê xwe. Deka. Ya yekê Kobanê, di do Til Berak, sisê Serêkaniyê, çar jî Efrîn. Serêkaniyê? He? Dibêje. Ebîm Serêkaniyê. Dibêje ya. Erê Xwedê. Ser sebitên ya. Nav Xwedê. Nav. Tê bû gariya tê serê bimînê. Te got Serêkaniyê. Erê wala min got Serêkaniyê. Erê. Ê dibê çi? Tê serê bimînê yan na? Serêkaniyê. Got rast be zê xelatekî bidim. Te şaş bê. Tu camêrî. Tu camêrî rehmendê. Camêrî ya xwe dibêjê. Ê te got çi? Serêkaniyê. Serêkaniyê. Sedî sed. Birde birde. No. No. Te va bêjî te re ew ya rast e. Tamam. Serêkaniyê Til Heleb Serêkaniyê ez rabim. Xelata te bidim te û xatirê xwe ji te bixwazim niha. İşte ev jî xelata me ev pirtûka hane û spasiya te dikim kê xweş bin hatin cem te. Tu camêrê rehmendê va. Tu camêrê saeta we xweş e spasiya we dikim. Sabe. Xatirê te mêr xweşiyê de. Çavê. Ma bê tasbî ma çê dibê? Ê? Ê pirseke xweş em ê em ê alîkariya we bikin. Ê? Kî ji we? Kî ji kî ji we jê hatiye? Hûn her du jî ne jê hatîne. Ê? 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 Hûn ji ku derê ne? Ê xelas hûn ji vê derê em nêzanî bin. Ka ka tu wer ka ez te pirsim. Xwe bide aliyê te. Ka navê xwe bêje navê te bixêr. Zekiya Elî. Te got ji Dêrikê yî? Erê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Pirsek dîrokî. Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Tamam. Til Helef li kîjan bajarî ye? Til Helef? E. Cihekî dîrokî ye, şûnwarî ye yan cihekî eserî ye? Til Helef. Wirde wirde. Di Rojava de ye. Di Cizîrê de ye jî ji te re xweş bikim. Til Helef. Wallah zalim lo. Tamam ez ê çar nave ji te re bêjim yekê ji wan bigire. Tamam. Kobanê, Til Berak, Serêkaniyê û Efrîn. Mişter ji ênkî nêzîk jî kiriye ha. Efrînê? Nizanim. Beriya vê mişter gom gol ku ye. Min got Rojava û ku derê. Yani mişter bersivekî nêzîk kir. Muşkile sile bikim. Kobanê, Til Berak, Serêkaniyê û Efrîn. Kobanê. Kobanê. Cê cê bawerî. Mişter got di Cizîrê de ye ha. Te dibê çi? Te me got Til Helef. Til Helef li ku derê ye? Kîjan bajarî ye? Tu pê fikra. Li ku de yanî? Ku de ku derê mesela? Me got Kobanê, Til Berak, Serêkaniyê û Efrîn. Kobanê? Nizanim. Te dipirsim. Di Cizîrê de ya. Di Rojava de di Cizîrê de ye. Ser nêzîktir kir. Ser nêzîktir kir. Cizîrê de. Kobanê. Ê? Kobanê? Kobanê Cizîrê de ye. Na Xwedê no. Dema Cizîrê de ji va bajara kîjan e? Til Temre, Til Temre. Ê na, Til Temre ne nav xeyarata de ye. Belê te got. Na, min got, min got Til Birak, min got Serê Kaniyê, min got Kobanê û min got Efrîn. Serê Kaniyê axî. Axir. Axir. Ê, ê te? Tu jî çavê dikî? Hûn xwe hev in? Ê, ji bira te ye. Eywa. Yanî tu jî çavê dikî yan? No, no. Bes Serê Kaniyê. Tamam ez ê te dirêj nakim Serê Kaniyê bersiva rast. Ez ê na xelatê kirdim û ji bo riya xwe bikim nên erê. Ka Tamam ev ya te û ev jî ya te. Tamam bijî ji we re û bi xatirê we. Bên di xweşiyê de. Em ê derkevin ser televîzyonê. Ya bo çaxê we bixêr. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Halê we çi ye? Ka em bên ku derê? Ê em bên cem kî? Kî kî biştarê? Ka em ê pirsekê ji we bikin. Ê tê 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 xwe bidê berê. Ka zor cem te nexwe. Ka em ê bên cem avanê we. Tamam merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Ya bê kam te nas bikin. Navê min Abdullah ye. Abdullah hûn ji xelkê vê derê ne? Ez li vir sakin im bes gundê me Celo e. Ha ji gundê Celo ne. Ya. Hûn ne ji Dêrikê bi xwe ne? Ne ne ji Dêrikê bi xwe ne. Jiyana gund xweş e yan ya bajar? Xwedê Li gorî te. Gund xweş e bes karê me li beled e. Karê we li beled e. Li vir tê ev cihê tê yê karê ye? Em mekteba trimbêla siyara wa difiroşin. Yanî ev ya te ye? Ne ev da ne em ya hevalê me ya min miqabil e. Tadî civatê. Fatma civatê. Ê tamam ka em ê pirsekê ji te bikin. Em zêde te jî mijûl nakin. Em ji televîzyona stêr kin. Û em hatine em ê pirsekê ji te bikin. Zanî em ê xelatekê bidin te. Ser çava li ser. Pirsa me li ser Til Helef e. Til Helef kîjan bajarî ye? Til Helef ka xeyaratê te nîn? Belê hene. Erê pêşê me pirs bikin tu zanî bê zanî bê tu zanî bê xeyarata bidin te. Til Helef bajarekî Rojava ye. Bajarê Rojava ye ne? A di Rojava de ye. Til Helef ez dibêjim Serêkaniyê. Tu dibêje ya tu jê bawer. Na na Serêkaniyê Serêkaniyê. Serêkaniyê. Burada burada? No no. Bi gişaş be ha. Gam nake. Gam nake. Erê me tu dîtî wasa. Ba ev hemû jî hazir in ha. Şebab me ne Serêkaniyê. Ê şaş be wê xelatekê bidê. Û rast be ez ê bidimê. Tamam va yek do sê çar pênc. Pênc heb şahidin. Ew şaş be zî siyarekî dime te. Tamam xweş bû. Ê kam çawa bikim bersiv rast ez çawa bikim. Ê ne xet yekî dem. Wala bersiv rast ez ê ez ê pirtûkê bidim te. Zêdê zêdê wî jî. A bersiv rast e. A Serêkaniyê yeka. Tamam. Ez ê bime te, li te pîroz bê û û destê te sax bin. Em kêf xweş bûn hatin cem te. Em siyarekê nerebihîn wala şansê me çawa bikin. Tamam baş e em xatirê xwe em zina xwe dixwazin. Xatirê we min xweşiyê de xatirê we. Ser çava sax bê. Merhaba Sara. Tu çawa tu başî? Kamera pêşa kamerê. Wî sabe. Çawa tu başî? Elhamdulillah tamam başin elhamdulillah. Ay sabe kam te nas bikin navê te bixêr. Min navê min Nîroz î bû. Erê win ji xelkê Dêrikê ne? No wallah em naz henja li Efrîn em hatine. Ha win ji Efrînê hatine. Erê wallah. Ev çend salê we? Û sê sal. Ehdas Efrîn. Ji dema dagirkerê Efrînê. Erê wallah. Em niha jî rastî ya van hatin ew jî Serêkaniyê bûn ew jî. Ehla û sehla win û wana Xwedê Em jî jar televîzyona stêr kin em ji Qamişlo hatine vê derî û mêvanê vir ne. Ehla û sehla em xêr hatin ehla û sehla meşne kerem kin wanî me jî. Sahî em nazihin bes elhamdulillah. Wey tu saxbî em zanin hûn mêvan perwer in. Ehla û sehla. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Tamam. Xwe em ji televîzyona stêrk bernameyê pirsa me xelata we ne em pirsekê dikin yê ku dizanî û xelatekê didin. Tamam. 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 Til Helef li ku derê kîjan bajarî ye? Til Helef? Wellahî ez nizanim. Tu nizanî? Na wellahî. Birde wirde. Cihekê şinwarî ye, dîrokî ye, eserî ye yanî kevn e. Wellahî te min re ew bike din. Ez ê ji te ez ji te re nav nabêjim. Ez nizanim. Ez ne ey vê derkê me. Wellahî. Ez ê çar nava bêjim. Tamam. Kobanê, Tilberak, Serêkaniyê, Efrîn. Wellahî texmîna Tilberak. Texmîn. Texmîn. Birde wirde. Texmîn. Inkî birde wirde. Kobanî maqul e Kobanî? Na Kobanî na. Şet pirsin. Vallahi em nizanim. Belkî Dêrîk e. Ji Dêrîk e. Na, ev her çarê ku min ser gotin yek ji wa ye. Me got Kobanê, Tilberak, Serêkaniyê û Efrîn. Vallahi Efrîn wa ji xwe ji Efrînê ye, li Efrînê ba tê zanîbana. Efrîn no tune ye. Erê. Ê man sisê cem te. Ê ew ana bi xwe çi ye? Ê? Ne ew ana bi xwe çi ye te got? Ê bize me got Kobanê, Tilberak û Serêkaniyê. Serêkaniyê lazim Serêkanî be. Lazim Serêkanî. Lazim inşallah. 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 Em bêjin lazim Serêkaniyê inşallah. Bera ew bê. Ew bê inşallah. İnşallah. Em ê ser Ku qismet heye, qismet tune. Na na qismet qismet heye û serêkanî birsivata rast e. Xwedê ji te riza Wey tu saxbî ez xelatekê bidim te beriya ku te herê. Wey tu saxbî heta xweş ser em kêfxweş bûn me hûn dîtin. Ehla û sehla. Ey tu saxbî. Wajî xelatekî pir giran e ji me re. Wey tu saxbî her hebin. Her bijî ji we re. Gelekî kêfxweş bûn me hûn dîtin vê derê. Ehla û sehla. Çekî dibêjin dawî de. Wala ji we re em gotî em tiştekî nabêjin. Xwedê ji we riza be. Înşallah min gotî em gişkî em vegerine welatê xwe. Her kes înşallah em Serîkanî, Yîdingî înşallah em vegerin. Em em xeleka bê em Efrînê çê bikin înşallah. Înşallah înşallah hîro berî siba înşallah. Wey saxbê û min xweşiyê de bi xatirê we. Oxir bê ser çavê min. Saxbê. Bye. Belê temaşevanên hêja li vê derê em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Wekû me di xeleka xwe de jî dît, mijara xeleka me li ser cihekî şûnwarî yê kevn Til Helef bû. Til Helef cihekî herî girîng di dîroka mirovahiyê tevahî de digire. Dîroka wê vedigere 6000 sal beriya zayînê ango temenê wê bêhtirî 8000 sal e. Ger mirov çiqasî li vê bikolê wê ji bo vê hindik bê. Hêja ye ku mirov bi erkekî exlaqî li vê meselê binêre û lê bikolê. Ji ber ku dîroka me di wê derê de veşartiye. Temaşevanên hêja em we jî vedixwînin ku win li vê mijarê bikolin ku em dîroka xwe ya windayî nas bikin. Niha jî li vê derê em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Tiştên mayî em ê bihêlin ser we ku win di vê mijarê de bi kûrahî lê bikolin. Niha jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.